Punta tayo sa Birkat guys. Papawis. At mainit. Hirap ride. Kailangan lumabas ang mantika. Ilabas yung MP lights kagabi. Tsaka strong lion. Ay ba? Maring Andrew. Gusto rin. Punta tayo sa Birkat guys. Shout out sa mga tropang Birkat. At sa mga tropa dyan sa Pilipinas. Ang aming mga pamilya. Sa Bella to La Union to Mindanao. Salamat guys. Kita-kits tayo mamaya sa court. JWC, Birkat Dalawamir. Bye bye. Game 3 guys, game 3. Tapos na yung game 1, game 2 natin. Ito mga pagod na mga boss. Marlon. Vlogger. Shout sa mga tropang Birkat dyan, tara na. Birkat, wala na, patapos na. Oh, patapos na. Game 3 pa lang, game 3. Ito na yung game 3 guys. Stay tuned tayo dito sa channel, Batang Oli Vlog. Game 3. Nakatalawang naroon tayo. Isang panalo, isang patalo. What's up, what's up, what's up? This Friday, video. Liman. Game 3. Itong game na to guys. Yun. Ringless shot. Pass break play. Almost close eh. Na-revive ni paring Andrew. Kahanap ng receiver. Binigay kay Master Helds. Layup. Yun. What a shot. 2-1. Official score. Number 12. Kabayan. Number 23. Binalik sa labas ang bola. Jump shot. Kinapos. Kuha ni paring Glenn. Shout out sa mga tropa dyan. Sa Raslaban. Yung paring Doms. Paring Domeng. Lapit na naman mag-aid. Makakapasal ka ba dito? Jump shot si Kabayan. Yeah, boom, nice. Ganda ng elevation tumira ng Kabayan. Number 1, keeper. Sana na guys, prayer time. Mga Muslim brothers. May naglalaro ng cricket. May nag-cricket, may nagba-volleyball guys. Nagba-volleyball. Mga hindi guys. Cricket. Tumira sa dos. Kapos. Palo sa may paring Glenn. Kinaliwa. Panis. Number 1, napapa ang bola. The slasher. Number 1, kinaliwa. Number 14, kinalibag yung bola. Number 1, slow dribbling. Mas Eric, holding the ball. Number 12, behind the legs. Hindi sa kabila. Pero lumabas. Miscommunication there. Ito ay sponsor namin guys. Boda Boda Water. Brought to you by Boda Boda Water. Official water of the Birkat Ballers. Galing kay Boss Joel. Ito no, si Boss Joel. Laging meron yan. Pampakalma ng punso. Boda Boda Water. Kata. Naghahanap ka ng mga gandang maiinom. Boda Boda Water. Boda Boda Kata. Paring Glenn. Foul. Humingi ng foul. Yung ball game. Interception. Number 12. Pinababa yung bola. Lead pass to number 23. Nilig ka number 1. Keyboard. Kinaliwa.
Boom, panis. Kaliwa din talaga. Kaliwede talaga. Sayang ang tato. Ganda. Binitin pa ni Master. Number 2. Batang Roas. Batang Roas, Isabela. Number 2, Simon. Number 2, Master Rails. Slow dribbling. Swing for a receiver. Kay paring Andrew. Uli. Yo! Naimbat the net. Bawi-bawi lang. Tumira ulit. Kinapos. Artista ng Birkat. Sparkle. Batang Sparkle. Bounding the ball. Number 2, Simon. To Andrew Boy. Ganda. Para na-intercept sa kabila. Pass break play. One-on-one situation. Tumira using the glass. Boom. Panes na panes. What a shot. Number 10, paring Glenn. Kalma. Kalma lang daw. Binigay sa ilalim. Boss stop. Tumira. Reverse. Hindi wingin ng foul. Kuha sa kabila. Pass break play again. The number 14 ni Eric Perez. Boss Eric. Binigay sa ilalim. Number 1, Kiver. Kabayans. Yung Kabayan, number 10. Almost losing. Boss Eric, tumira sa dos. Sumagis. Palakas. Kuha ni number 1, Kiver. Wala pa rin. Rebound ni Boss Dennis. Binigay Master Hills. Pinababa yung bola. Sumigsag, sumigsag. Umake. Sabay umikot. Binigay kay Boss Top. Tumira. Wala. Kuha din sa kabila. Ganda ng pasa. Meron na huli. Reception. Paring Glenn. Sumalaksak. Ganda. Woo! Highlights. On the move. Number 1, Kiver. Going for receiver. Ganda ng pasa. Woo! Sayang na intercept. Andrew Boy. Sumalaksak. Binigay behind the back. Yono. Wala connection. Number 1, Kiver. Ganda na binitin pa. Woo! Ikaw na talaga, bro. Number 1. Scoring machine. Kiver. Kabayans. Bawal kumurap. Tutok tayo din sa ating channel, guys. Batang Elio Vlog. Solid. Tapos na, guys. Mga 6:30 na yata to. Boss stop inbounding. To Master Hills. Number 2, Simon. Binalik sa labas. Boss stop, tumira sa dos. Palakas. Kuha ni Boss Dennis. Binalik ka Andrew. Umisigsag. Natapik ang bola. Kuha sa kabila. Interception. Yon. Boss Eric Perez. Tumira. Kaliwa. Ay, finger roll. Sayang. Ganda pa. Another offense. It's a rebound. Ganda ng tira. Woo! What a shot! Pagod na, guys, ito na yung game 3 natin. Dalawang game naman ako. Unang game talo, pangalawang game bawi, panalo. Master Hills. Malaksak. Sabay tumira. Kapos. So sa kabila, number 1. Binababa yung bola. On this way. Number 1, sumigsag. Binibit ang bola. Ganda ng tirada. Kaso lumabas. Kunin po sa Andrew. Andrew Boy. Na-intercept din yung pasa. Ayun na lang. 3-on-1 situation. Mas Dennis. Ay, wow. May natras pa.
Post. Yun, lumabas ang bola. Stay tuned na tayo sa ating channel guys. Batang LU Vlog. Shout out sa lahat ng mga family namin dyan sa Pilipinas. From Luzon, Visayas, and Mindanao. Subscribe tayo sa ating channel guys. Batang LU Vlog. Tayo sa Qatar. Berkat Ballers, GWC. Berkat Alawemer. Tumira si Kabayan. Boom! Panis! Ganda na elevation tumira. Swak na swak na swak. Number 1 keeper. Mahangin pa rin guys, mahangin. Parjep. Wala. Another defensive rebound. Ganda. Nice follow up. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Almost losing. Revive. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Number 1. Kaliwete boy. Binigay kay number 14. Boss Eric tumira sa dos. Kinapos. Revive din. Ay, ganda na tira. Sayang. Nalong palalo. Binibit-bit ang bola. Nagkakabit-bitan na ng bola guys. Tumira ulit sa dos. Tapos pa rin. Post stop. Pass break play. Nakakuha ni paring Andrew. Ay, ganda ng sigsag-sigsag. Nahuli. Huli ang pasa. Pero tumalbog sa line. Yung bola natin, line ball. Boss Erico. Warm up pa lang yan. Patapos na yung laro. Warm up pa lang. Solid. Batang LU. Kapit sa patalim. Sayang ang tato. Master Reels. Ari Jeff. Enriquez. Kalma. Sabi niya. Kalma muna. Hanap na mga pasukan. Pumasok. Tumira. Malakas. Sa kabila. Jump ball. On the free throw line. Jeff Enriquez. Bola. Yon, pasok. Same ball possession. Enriquez. Boss Jeff. Malaksak. Mira. Bumelo. Foul again. Another ball possession. Tumira. Yon. Pasok na. Laglag ang bola. Boss Eric Perez. 4-14. Number 1. Keeper. Ganda ng pasa. Pinalik kay Boss Eric. Tumira. Yon. Ringless. Uy, huli. Science. Huli nga. Nasa na lang daw lamang. Kinapos. Tulak. Tulak sa likod. Last 8 official score. 20-18. Dalawa lang oh. Isang agi sa dos. Isang malupit na dos. Bawal kumurap guys, kapit tayo, solid. Batang LU Vlog. Last 8. 18-20, interception again. Buka sa kabila. Yun, buka. Boss Eric. Using the glass. Boh, ganda. Lucky shot. What a lucky shot. Kalas. Ano mga best player oh? The finisher, Boss Eric. Sa paa! Oo! Sa paa! Paga pa! Sa pa guys! Lalo sila sa kwan. Team Boss Eric Perez. Sabay-sabay. Oo, sa pa! Brought to you by Boda Boda Water. Ano pangalan mo? Keeper. Number 1. Saan? Kabayan. Lupit, Kaliwete.
Pagod na lahat, nakatatlong game na lahat guys. Aga pa, 6:30 pa lang yata, mag-alas 7. Pagod na lahat. Naka 3 games lang eh. Pwede pa, pahinga konti, tapos tira pa isa. Paring Jeff. Sindi mo na, sindi. Sindi. Vitamins. Ito yung sponsor natin guys, Boda Water. Sa Carson yan. Every Friday, courtesy of Boss Joel. Boss Joel. Salamat sa Boda Water, boss. Boda Water, Kata. Boss Flores, Boss Dennis, number 83. Bayan. Shoutout sa atin. Shoutout sa Daram Samar, Philippines. Summer daw sa lahat ng mga taga-Summer. Shoutout daw mga guys. Philippines. Sa Qatar. Qatarman. Qatarman Samar. Qatarman Samar. Ito, sa kabayan. Shoutout kabayan sa tropa ko sa industrial. Industrial daw mga tropa dyan sa industrial area. Layong kami dyan minsan. Doon din kami sa industrial eh. Lalatiya kami mismo. Boss Marlon. Pa-easy lang. Vlog. Sayang ang tato. Pwede pang umisa guys. Shoutout sa mga taga-industrial dyan. Kaya Boss Domin dyan sa Raslapan. Ano? Pasyal ka dito sa Kwan. Pasyal ka dito sa Eid. Malapit na lang mag-Eid boss. Boss Doms. Dyan sa Raslapan. Shoutout sa'yo dyan. Boss Eli dyan sa Croatia. Paring Carl sa New Zealand. Mga tropa na original Bearcat dito. Shoutout sa lahat. Hindi pa isang game mo. Tatlong game na. Mga tropa. Sayang ang tato. Sayang ang tato. Antonio. Antonio.